Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia tiki di Taekwondo. Specificamente nos lo tin nos tin awe como invitado special e presidente recien elegi aña pasa december cu ta Marilou de Veer kende ta presidente di Aruba Aruba Taekwondo Bond. Laga nos bai pa Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu señora de Veer. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señora Marilou de Veer, kende ta presidente resien eligí di Taekwondo Bond aki na Aruba. Señora, bon bini na nos programa djawe. Danki. Kontento di tin señora den programa un biaha mas. Mirando ku señora ta resien eligí, kon ta bayendo ku e reunionnan den board? E ta bayendo bon. Mañana nos tin nos di dos reunion ku ful e direktiva. E durante ultimo luna e directiva diario a keda traha den diferente cos pendiente. Mi ta imagina mi boso di base huiswerk pa cumpli cu e daily board mi ta mira dje. Si, sigur. Pasobra cu ora tin cambio di directiva semper tin cosnan bo ke set up. Si, nos tin hopi cos cu tabata pending cu nos a pruba di caba cu nan. Mañana nos tin nos reunion, anto nos ta bai anuncia ken ta e persona cu ta bai forma parti di e diferente comite. Ah, great. Ah, ya, pasobra mi siguiente pregunta tabata, con a para cu e fondo pa boso nan bay aña di 2014? Dus, via subsidio comerci of ta via internacional? Mi sa con bo sa boso fondonan. Subsidio comerci so? Si, mayoria di e ayuda cu nos ta haña ta di subsidio comerci. E bon aña pasá a entregá un un petishon, anto e direktiva nobo a entregá un otro petishon kambiando algun kosnan. Kambiando òf òf poniendo aserka? Pasobra kambiando bo bo ta papiando di koe plaka kinan mi ta aloke kinan, aloká de plaka otro kaminda? Nos a hasi kambio manera por ta nos ke bai un otro kompetensia ku esunnan ku a wòrdu programá, etsetera. Sí. Nos tin par di atleta y atleta elite na Hulanda na e momentonan aki. Ta intencion pa pusha e muchanan ayi pasobra cu con bay con bin nan ta nos nan ta nos cara na e momentonan aki pa taekwondo. Si, awor aki nos tin cuatro atleta na Hulanda. Dos di nan ta worde considera atleta elite y e otronan ta atleta di alto rendimiento. E dos elite nan ta Smith cu Cu Nigel. Cu Nigel. Y e otronan ta Shinfaro cu Monica Pimentel. Shinfaro ta hola bai, no? Si. Ah, e hola bai, si. E ta basta yong. Si, no, e ta bon, e ta bon, e ta bon atleta tambe. Si. Bon brincador. Dus mi ta imagina mi dus cu e elite nan ta bai, ta bai yendo diferente open cu tin na Hulanda? Na Europa, sorry. Si. Well, Smith ta biniendo Aruba pasobra e ta bai representa Taekwondo den Weganan Odesur. Y e tin intencion di keda na Aruba, nos ta bai wak. Y Nigel, Monica y Shinfaro ta bai participa den diferente open na na Europa. Bo sa e mi a combersa cu un hende riba esaki, ora cu nan brinca na Europa nan ta topa den nan den nan categoria tur e mihor atletanan di mundo pasobra Europa tin poco tremendo Corecto, si, esey ta berdad. Cu ta cu ta uno ta halsa nan nivel pasobra mi ta mi ta smet un biaha den programa e ta bisa mi bo sa Claret pa mi koe campeon bo a bisa si mi cay Kontra tal hende mi ta preferá pèrdè ku nele pa mi no topa sierto hende na kaminda pa mi gana pa mi bai kontra kontra su final pasobra mi sa mi ta gana mi ta gana e otro. Pues e kosnan ku bo por hasi ora bo konosé bo kontrinkante pero nos muchanan no di banda nos konosé djaki banda nan kòrda esonan for di Europa. E e ta hopi importante pa nan keda kompetí na Europa pasobra e na taekwondo tin un ranking system i mas nan ta kompetí mas halto nan por kai den e ranking system. Tambe nos tin awor na Taekwondo loke nan ta yama e Grand Prix y solamente esunnan cu ta e worde considera e miho atleta ta participa den e competencianan ey. Ken ken ta bisa cua ta e miho atleta? Bosonan como federacion of federacion No, federacion mundial. Tin un ranking system, si. Si, no, mi ta como di e ranking system, pero e Grand Prix, ken ta bay den Grand Prix? E mihonan atleta. Depende di e ranking. No di cada pais? No, no, no. Nan ta elegí. Ah, ok. E promé, ban bisa e promé dies nan kiana, òf e promé diesinko. Ok, ok. Nos tin hende den, nos tin hende den ranking system? Sí, nos tin hende ku ta den ranking system kaba. Sí? Atletanan ku a yega i kompetí den kampionatonan importante. Awor tur e opennan ku nan ta bai kompetí tur ta ku ranking system. Ok, tremendo. Televidente, laga nos bai un time out kòrtiku esei ki nos bin bèk nos ta kombersando mas. Nos a puntra señora Marilou ken nan ta eseinan ku ta den ranking system. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señora Marilou de Vera, presidente di Taekwondo Bond aki na Aruba. Kiko kiko nos tin ta para internacionalmente pa nos pa nos atletanan awor aki? E e prome campeonato cu nos atleta ta bay participa awor aki ta e Open di Canada, caminda un grupo di cadet, junior ta bay participa. Y tambe US Open, cadet cu junior ta bay participa. Nan ta bai Europa tambe? E cadet? No, no. E cadet no ta bai Europa? No, nan ta bai Canada, nan ta bai US. Djei nan ta bai pa e mundial, Azerbaijan? E, no, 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 tin mas cos. Ah, ok, ok. Nos ta bai manda nan un campamento na april, na La Loma, pa nan train. La Loma ta Mexico? Na Mexico, cerca Ireno Fargas. Eh, eh. Nomber grandi si ta? Si. E nomber grandi den, den taekwondo. Cuanto tempo nan ta kere nan? E mas o menos dies dia, un Dies siman, dia. si. Ok, awo despues despues di esei, ki dia e Azerbaijan ta? Juli, no? Azerbaijan ta na juli. Na juli, dus ainda nan tin mei ku juni, nan tin dos luna mei ainda. Korekto. Prome ku esei nos tin Kampeonato Mundial Junior ku ta na mart. Ken ta bai esei? Kadet? No, junior. Junior, ah no, sorry, si. Ta, nos tin dos ku mi ta preparando. Si. Ta Rodriguez. Angelo Rodriguez, Jada Mejia. Jada Mejia, si. Nos tin un grupo di preseleccion. Nos ta bai wak cua ta esunnan cu ta mas, ta bai yendo mas miho pa. Ta bai tin un tope entre nan pa wita ken nan si sabi. Sigur, no? Ok, great. Tremendo. Paso, ora bo yega asina leu laga nos sa pa nos, nos cuminsa pusha esena nan, paso e ta importante. Tambe ta depende con nan ta bai haci den e diferente open cu nan ta bai prome cu e mundial, no? Bo ta papiando di junior? Si. Ok. Canada cu cu US Open. Cu ta cu tur dos ta di bon taya tende, no lo bida. Ta un trae otro. Si, pero nan ta nan ta nivel. Si, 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 si. Merca mi sa sigur cu ta nivel basta alto. Y y ta algo cu mi ta mi ta keda para ariba. Tur deporte, si bo ke sobresali, bo mester tin fogeo. Unico manera pa mi midi bo forsa bo ora bo bringa contra otro hende Correcto, esey ta berdad. Si no tin esey bon por midi bo forsa. Bo ta comprende? Y bon por y campeonato mundial, weganan olimpico, weganan cualke wega cu bo bay no conta no suerte ta un factor pero no kere cu ta suerte so ta conta. E preparacion ta 90%, e suerte ta 5% por ta un of 2% di suerte ta conta. Pero e preparacion debido den cual nos ta kere cu fogueo mester Un parti esensial aden, esei ta esun ku ta bai ta determinante riba resultado di di den taekwondo den e kas. Sigur. Si, i boso i boso sa esei, i boso sa esei. Boso tin un entrenador, boso ta tin intenshon di buska mas entrenador? E probablemente den futuro si, nos lo buska un entrenador djafó. Ok, un otro punto ku mi kier a pasobra biaha pasá ku bo ta seka nos, bo a bisa mi algu ku nos nos e miembresia di taekwondo no a krese. Ta hasi algo pa pone krese yaki? E nos ta bai nos ta bai traha o nos ta druk e nos vicepresidente ta esun ku ta enkarga kesei trahando un website. Ok. Pa nos pone tur informashon ku nos por haña di e skolnan den e website. Pa nos promove e skol i pa e skol haña mas miembros. Time out tambe t'ei, no? No lo bida, por favor. Danki. No, no, locual nos por haci tambe ta y dado momento nos via nos coordinador social, laga nan manda kalka di boso cu bini den time out, manda e programa pa boso nan pone riba e website y a tur hende, tur miembro di Taekwondo por mir'el via boso website. Bon, tur hende por wak, pero a lo menos bo miembronan sigur sigur lo haña chance di wak. Si, hopi biaha mi ta haña mayor ta puntra mi unda tin scol na. Na Oranjestad of na Noord etc. Y si nan ta wak e website e ora nan ta mas informa cua ta scolnan, cua ta instructornan etc. Televidente, cosnan nobo ta pasando den mundo di taekwondo. Si website a keda cla sigur sigur e ta un manera e ta un manera pa promove e deporte di taekwondo entre nan y entre henter e pueblo di Aruba. Marilu, Danki, pabien, pabien danki. loke bo ta haciendo es tremendo trabou. Nos ta spera cosnan grandi di taekwondo. E benidero cuatro añanan cu nos dilanti kinan, bos, bos, bos ta bay kibra. Hopi suerte. Thank you. Thank you. Bye.